Joto no lamchak sawai YouTube channel dei khe ye, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Tini yo bo chini Bru Khaihbur Mizoram ching yo phai ye raja ha wo tongphainai rao. Nougkha bosi 24 ma tongmo. Tini yo raja ha wo tongthai khe snam ri yagmo ni tui ye. Akhe je lai thanngmo ni bsing yo pho rangkho poicha brang nougkha ta broi kái ye phano mai ya ongpai ye tong ou, khaukchiba garema khe ye. Are ongmo dei khe ye tini yo raja ha ni sorkari rao ha balamo no chung naiphi khe betha khe uanama suh se. Tma hing khe tini yo office rao phano bondo ong ye tongmo ni somoi yo se, sarui saja si ya khe ye, tini horjai chouh si ya khe ye se, kaphi ye, resettlement thanngphi naima ni khe ye, rani para wo thanng naima ni khe ye, sorkar le bodei khe haba laphi ye tong ou. Are bo ye, tini yo je thanngnai rao pho se rangkho poicha kaham khe mai ya ongphi tongnang khe, borao pho thanngphi ye mai ya ongphi khe le bre ongphi nai. Are bo ye jai nalpal khe khesouh nai de, khesouh ye de. Akhe Tripura wo khaihkrung thongmo bai khe thong ye toingphi de ong ha bo brang no. Are bo ye joto lugo proja rao chung khna ye nai nang ou, khachah khe mchi souh ni nai phi ou. Sihkhau manoi dei khe ye hor sal thanng ye, tini yo resettlement thanng naima ni khe ye kau rao samo rao le betha khe uanama suh se, chini jati no jai nalpal khe khesouh yama ni khe ye tong buju kroi khe tre de ong nu hing ye ma choungmo sao phi mi se. Are bo ye bo no joto suh, Bru rao NGO tongnai rao no pho ma siri phimo se, Mizoram, Tripura, Assam, Bangla, Manipur, Bru tongnai rao no chung bo aini khupo dei khe ye, nang no siri phi ou, are bo ye nang bo paithai nching yo video, boro wo kau sung ye samo official nching khe ye kau sungmo samo rao pho. Khamthai para wo thanng le nai. Brouh khrouh nouhthai rzaha. Ro Naising para camp khebu nouh douh kom nouh kurtham. Ingreji bai 54 hingmo. 54 wo joto bchi ang khe nouh douh kom nouh kurtham. Kaubru rao pho de pau le pi ta, ta, dui busa khe ye. Ai hing ye hing ye o khnai thanng le le kau mi, khnai thanng nai ba nrao tini nching yo, juga lai di. Khnai, 7ta wo Gosiram field wo thum le nai ai hing ye o aro wo gari souhphai nai. Gosiram field wo gari souhphai nai. Achu khe boro wo question keha bai khuh ou. Judi se khnai yo settlement khe nai sing khe, mami Tripura government ba tini saha saklauma tongmo ma wo phruh khe thuphi ye, taoh wo aichu horja wo bodei khe khao hoi khe resettlement thanngma khe haba laphi tongnam klái. Abo le ang sasouhmai ya, ang pho, tini yo khe office bondo se. Nrao no khe August mas ni ching yo, August mas se nrao ni last settlement hing yag ou. August mas wo thanngma se saisinoi rzaha chouh song tong kho, tre tma ong nai ha samai ya ang pho. Zaga khe nouh chingnoi, zaga khe krung chingnoi zaga wo. Ang zaga ni mmung rao sasouhpai mai ya ong ha. Bang khe abo zaga ni list le ta ang ye o kroi biba. Zaga kta khe, Borma Tila, ang khe tre keha khe Silasori hing ye khna ou. Tre zaga rao le nrao pho silaimo nang khna. Abo Khakchang rao, Hamsapara rao, bo Bandarima, khe Gosiram. Gosiram tong ou ska. Ang khe Gosiram. Ultasora, abo rao ba pah sapai, sipai ma sle Ultasora bo si yo, Bongopha bo si yo, Haduklau bo si yo. Abo pah zaga thanngpai ma se krungnoi zaga chouh se thanng ya. Abo thanng zaga Borma Tila bai, abo Silasori. Silasori le Gondasora wo, Gondasora wo no. Gondasora Silasori. Khe Borma Tila ang thik sasouhmai yang tha abo ha. Bo, ajang South District ni brouh no. Nrao Borma Tila wo bo zaga nai le nai le nang khna le. Zaga le nai ha, are pho aro ni brouh bai tai ni su ni hingmo ni tate wo chung zaga thanng ye nai pho aro wo settlement khe khe ye tongsouh chásouh thanngma ma khe haba ong yang tong na. Abo le, government le khe nrao, government le tre keha gingsa kma kma pho khe abo le nrao no security ri pho tong ou abo government le. Ang pho ang security ri nai hing na hing samai ya. Je zaga wo hamya chaya ong tong khe, security rao le ri ya ou. Kau nrao ni je nai di skang phuh wo bo, ro ni brouh rao balai tulai na ro SPO camp rao khe hing nai nai. Purbe nrao souhphai phuh le bo Gosiram wo SPO camp rao kroi de. Khe nang khe khe tre poto pho sorkar le khe le khe nai abo bo ang le nrao no le abo le ang Tma hing nai, bo defence ni brouh ya ba ang le, abo le rao le sa le sa mai ya ang le. Aini sa ma kau ya, tma ka sa to ato ong ba. Ong khe achu khna. Aini nrao thing ni kam le, nrao thing ni aini asol kam le, nrao no mairung bai rang ri ma khe aini kam le. Ong khe achu khnamo dei sing khe, Ulta Sora wo le kani thaiha se 80,000 ri ye chini Bru ni zaga no pai ye by forcefully khe brao se ye la ye aro zaga pai ye le toingphi mai ou, ro zaga bukcha mai tongmo wo le Tripura government le chung no le toing choungphi ya ong tongmo ba. Tma jama sorkar rao nung ba ye chung no ba ro ba toing choung ya ong klái no. Abo rao le ang si ya. Ang khe je zaga wo, boro je, ning chari khai ni tongma tong ha, jang chung le, ang khe zaga wo, zaga thai khe pai nung hoihlai di, ang khe brao list rao pho nrao se tei, nrao thing se thanng o baska. Abo list rao pho khe ya, abo je kau. Abo zaga public de la ha, ne khas land de la ha, ang khe forest department de abo le ang sa, ang samai ya, abo le ang si bisi. Aini boro sub division rao mo khe le sing pho to, tre kran sub division ba. Ro sub division no khe ang no sa yang pho ang si lamai yo abo le. Ani ne. Ong khe achu bo lai thanngnai February tal 24 wo je Ulta Sora wo resettlement khenai rao tini krung ye poicha mai ya khou West Kalajhari bai Hambai Para Khaduklauma wo thanngnai April 1 tarik wo je jon resettlement thanngnai rao tini krung ye rangkhou poicha installment pho mai ya khou ye tongnaima wo. Taoh honsing ho wo bodei khe ro Naising Para wo brao khnai yo khe Rani Para wo resettlement khe nai ha, hing khe brao pho thanng ye rangkhou poicha mai ya bai aro wo asta tung dei, tung khruh ri ye, raing khruh ri ye rung te naima khe ongmo ba, khe brao ba mabre jama song no, khe brao ba panda ba Tripura government ba poicha ba brekhe khe ting klái no. Bo bung pho aboro relief wo matang rang sanction khe tui tong bo. Ang ma ya ska. Abo no bung pho ro ma so phai. Abo no taoh khe chini public rao khe khaphang bai pai tong ou. Hamko babu, matang rang souhphai ha. Signal le no, si yo ni le skang sa ou. Aini sa pho, abo nrao no rang souhphai ni de ma chung, sakhol rao kom le je, se khe bo se mai ya. Lai thanng le nokha tatham tabroi ka thanng ha khe, arphuh tini krung ye se first installment se mai ya ong tong khe. Bo rang le, boro wo da mai ya, bo mai ya nai central se da wo abo rang. Khe thanng dei, thanng dei, nrao thanngphi ya khe, nrao ni mmung se thanng ya. Ska. Taoh bo brouh ha, taoh bo brouh ha, ne. Abo dei khe se rang le da wi ou. Are pho koi chini khaphang wo doubt ongmo khe nokha tabroi kaphi thanng ha, tini krung ye West Kalajhari poicha hah ya khong tongmo, Ulta Sora poicha hah ya khong tongmo le, abo ni moti dei khe se taoh Rani Para wo pho resettlement thanngphi nai, aro wo tungkhruh ri ye rungkhruh phi tong nai, rangkhou poicha bu ri phi ya. Khe ong khe sa gothe phi ya na. Abo ang asuh sapai mi je phan jora khna. Khnai tha nai hing ya, mane joto khnalai srao nang nalai ne. Khe nrao chounglai nai di, ta le sor, matang, ain officer rao le nrao no, matang.